Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Ижкарын удмурт дискотекаослэн азинскон сюрессы. Кыӵе вал удмурт тусовка, нош кыӵе со али. Тодматскон сэрегын егит пияш Максим Тютю Королёв. Кыӵе меда нылаш со аслыз утча. Телефонъёслы но планшетъёслы удмурт приложениосты кылдытэ Григорий Григорьев. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. О, Егор, кӧня ке ӧз. Вероника, эн вера. Так, мон татчы. Вероника, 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 тон кытын, тон кытын, тон кытын? Пушкин, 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 Пушкин. Азьвыл удмурт дискотека мон понна со вал кыӵе ке но вау! Праздник кыӵе ке но, котьку но басьтӥськод вал выльдӥсь, юри коньдон люкаськод вал со ужрадэ сюрон понна. И зэм но, котькуд лыктыкуд тон сюриськод вал кыӵе ке но празднике. Раньше обратная связь была, обратная связь с нашими посетителями, она была как-то поярче, что ли, побогаче. То есть практически после каждой дискотеки шло активное обсуждение того, что было. И это тоже, наверное, помогло становлению развития. Сегодня удмурты и удмуртская клубная музыкальная культура являются лидерами в российском финно-угорском культурном сегменте. То есть такого количества никто не делает, и с таким завидным постоянством и с таким жанровым разнообразием вряд ли кто работает. Люди начинают ходить какие-то более красивые, одеваются более ухоженные, и с этой стороны как бы это большой плюс, что люди готовятся к мероприятию. Не просто, а, там пошли сегодня там удмуртская дискотека, а, пошли там, не знаю, там в трёх полосках, там, что и было, так. То сейчас люди уже приходят красивые, там, всё в костюмах, в платьях. Это очень приятно. Как говорят, молодёжь, она всегда одинаковая, но вот на протяжении 5 лет я вижу, что лица меняются. Естественно, уже идёт какой-то другой интерес, и музыка тоже меняется. Люди раньше танцевали там под одни, например, треки, сейчас они танцуют под другие треки. Удмурт дискотекаын калыкез но кыӵе ке умойгес, мар-а, кышкыт ӧвӧл. А ӟуч дискотекаын соос отын ӟучесь кыӵе ке, мыным соос вообще уг кельшо. Тӥни удмурт дискотека бӧрсьы воксё ӟуч дискотеке ветлэме уг поты, соин уг ветлӥськы. Вечеринки не развиваются в содержательном смысле. То есть на сегодняшний день не удаётся создать таких ярких персонажей, которые бы стали мозгом и двигателем этой вечеринки. То есть на сегодняшний день вечеринка, она одна от другой мало чем отличается. И содержание этой вечеринки очень бедное, именно как раз бедное в контексте удмуртского языка. То есть, если музыкально всё развивается, появляются какие-то что-то новое, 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 то в контексте именно существования языка в клубном пространстве там ничего особенного не приключилось. Егор? Ма, Вероника. Кышкад-а, мар-а? Кышкатӥ дак. Мар-о, Егор, кыӵе ке тунсыко книга шедьтӥд-а? Учкы ай, Вероника, кыӵе мон чебер Алла Кузнецовалэсь кылбурзэ шедьтӥ. Бамысьтыз пужызэ одӥг пол мон доры пыралляз ӝамдылэ лыз синмо бабле йыр, горд шунды. Солэн кадь чик ӧвӧл нокинлэн но ненегез, нош небытым дурыз чечылэсь ческытгес. Кельшиз-а? Романтик тон, Егор. Вот лыдӟы таӵе кылбуръёсты нылашедлы. Эх, нылаше ке луысал. Мон туж вӧлъяськись, кепыраськись пияш, вот. Дышетскисько кыкетӥ курсын удмурт кылсбуръя факультетын. Вот, ачим Дэри ёросысь, Шаберды гуртысь. Максим Королёв, Удмурт кун университетысь студент, 19 арес, гороскопъя чорыг. Олокыӵе но пиос вань, одӥгъёсызлы тӧдьы, мукетъёсызлы сьӧд йырсиё нылашъёс кельшо. Максим Королёв нылашлэн йырсиез шоры уг учкы, валтӥсез со понна сюлэмлэн куараез. Пияш зэмос бадӟым яратон утча. Вал мынам яратон, мон куинь ар пумиськылӥ одӥг нылашен, собере мар ке ӧз тупа, не сошлись характерами, мар-а шуод озьы. Вот, ну, туннэ нуналлы мынам нокин но ӧвӧл, малы ке шуоно мон, ну, сыӵе туж быръиськись адями, мыным кулэ нылаш, ну, мед монэ котьку но валалоз. Если шедьтӥ ке мон, конечно, нылаш аслым, то мон быдэс улонме сое ярато, как бы уг изменять тӥ. Шаплы пияшъёс котырын трос йӧно нылашъёс. Максимлы но синмаськисьёс ичи ӧвӧл. Но пияшлы тӧлъя веттаськись кусыпъёс кулэ ӧвӧл. Аресызъя егит ке но, малпанъёсыз солэн быдэ вуэм воргоронъёслэн кадь рос-просэсь. Именно кулэ мед мон, ну, шӧдо, прямо сюлмы мед шӧдоз, то именно со мынам адямие шуыса. Что со луоз мынам нылаше, то, что со мынам луоз кышное, то, что со вордоз, ми вордом соин ӵош нылпиосты, вот мон именно нылаше учкыса, если мон валай ке сое, то соку, да, со луоз мынам кышно. Нылаше луиз ке, уг тод ке, мон солы дыр сёто ваньзэ, мар солы кулэ. Вот, ну. Бриллиантъёс, квартира, машина. Ну, бриллиантъёс, квартира, машина, конечно, сразу уг кузьма. Вот. Ну, ваньмыз со временем луоз, малпасько. Сейчас ми бертӥськом доре. Малы ке шуоно, паросы быризы, сием туж зол потыны кутскиз. Ну, если тынад машинаед вань ке, особенно если иномарка ке, вот, ну, допустим, Subaru или BMW, вот, ну, сразу ваньмыз тынад. Просто ӝыт, допустим, удмурт дискотекае лыктӥд Субарикен, и всё, ваньмыз тынад. Ну, я пумиським ке, одно ик ворттылытом, одно ик мон тӥледыз нулло кытчы ке, может, дискотекае нуыны даже. Правосы вань, 27 арескын мынам легко басьтыны BMW. Тани татын мон улӥсько. Мынам улон интые. Сиён пӧрано ай. Дӥськутме миськоно, комнатаме утялтоно. Ваньзэ ачим лэсьтӥсько. Утялтӥсько, мисьтаськисько. Кышное луиз ке, ӵош дыр комнатамес утялтом. Ӵош сиён пӧралом, яке график гожтом кыӵе ке. Ну, мон огнам улӥсько ке, ӝыт тоже пересьтӥ туж кадь уг пукиськы, клубъёсы ветлӥсько, яке кыӵе ке кафешкаосты. Туннэ но ӝыт планъёс вань. Так, мае ке дӥсяно вал. Таиз парадный. Так, таиз нормальный. Не, таиныз уз лэзе пырыны. Таиз тем более. О, таиз самый раз. Только гладить тоно. Учке, мон ваньзэ быгатӥсько ачим лэсьтыны. Ну, яралоз. Озьыен, нылъёс, мон тӥледлы кельши ке, гожтэ мыным, мон возьмасько тӥледыз. Максим Королёв. Фу, та книгаез одно ик ку тыныд со тунсыко луоз лыдӟыны. Та книгаез, Егор, тыныд одно ик кулэ луоз лыдӟыны. Так, тазэ лыдӟид ке, тоже туж визьмо луод. Вот тазэ лыдӟид ке, точно тыныд йырад визь люкаськоз. Вероника, таиз но особенно. Аслым но маке басьты. Таиз но туж умой. Ма мар мыным, Егор, книга? Мынам планшетэ вань. Мон татчы книгаос закачать кари ини. Ма шуид? Планшет? Вот ӟичы, монэ нош ик студентэз кадь возиськод. Кутскиз университетын дышетскыкумы, сыӵе мынам уже, шуод-а, мар-а, 2012 арын. Вот, мыным котьку тунсыко потэ вал телефонъёсын приложениос лэсьтэм потэ вал. Вот, и каллен-каллен кызьы ке но со ас понназ, шуод-а, мар-а, кутскиз. Григорий Григорьев, программист. Солэн визьмыныз кылдытэмын Android операционной сӧзнэтэн ужась планшетъёслы но телефонъёслы 20 пала приложениос. Соос пӧлысь витез удмурт кылын. Но ещё это приложение вал мынам удмурт клавиатура. Ну, трос адямиос вазисько вал мыным, шуо, ку якобы удмурт клавиатура лэсьтод ини телефонъёсы. Туж кулэ луысал. Ну, аслым но кулэ гожъясько бере удмурт кылын. Вот. И кызьы но озьы пӧрмиз. Удмурт кылын приложениос ӧй на вал. Гриша нырысетӥез, кин соос борды басьтӥськиз. Кылсярысь, эшшо одӥгез — виджет «Дырпус». Телефонын яке планшетын возьматӥське удмурт кылын, кыӵе нунал, ар, дыр. Верано на, вань со приложениос дунтэк вӧлмытӥсько. Приложениос лэсьтыны пыриськон понна, ну, секыт, мар ке, дуно устройствоос кулэ, кылсярысь, кулэ шоры компьютер, ну и телефон андроидэн, и тон гань-гань уже приложениос лэсьтыны быгатод. Мар секыт, то, что вань документация в основном англи кылын мынэ. И, ну, кулэ тодыны англи кылэз. Берпуметӥ ужъёс пӧлын удмурт шудонъёс но. Кылсярысь, «Ӟенелик» нимо, удмурт егитъёслы кылдытэмын. Таиз ини дырдэ тунсыко ортчытон понна. Та шудон удмурт кылэз но дышетонъя, сое валанъя тодонлык сётыны быгатэ. Зӥбиськом, бергатӥськом со бергаз понназ, и кин ке но шоры дугдэ, ну, ӝӧк сьӧры пукиськом. Трос кузя калык. Кин кутске но чайты со зӥбе. Бутылка шоры со берга-берга. Ну, сейчас дугдоз. Ты пыртон, экты. Малы соос кулэ, улонэз каньылгес карыны шуыса. Кулэ ӧвӧл ни малпаськыны, юанъёс дасяляны, бутылка утчаны, вань телефонэд сьӧрад со, поттӥд, зӥбид, всё. Телефонъёслы но планшетъёслы приложениос — со ватсаса кыӵе ке но программа. Кутӥське пӧртэм ужъёсты капчиен быдэсъяны, кылсярысь, такси ӧтьыны, сиён-юон басьтыны. Приложенилы пӧрмытэмын луыны быгато книгаос, шудонъёс, сайтъёс, кыллюкамъёс, крезьгуръёс но трос мукет программаос. Статистикая, Гришалэн приложениос пӧлысь тросгес тунсыкъяськисьёс ӟучъёсыныз. Ӟуч-англи кыллюкам та приложениез 75 сюрс пала пользовательёс ужазы куто. Удмурт приложениос пӧлысь удмурт-ӟуч кыллюкамен 1800, удмурт клавиатураен тунсыкъяськисьёс сюрс мында. Нош табере юалляськом экспертъёслэсь: ушъясь курласьёс — со удмурт егитъёс, ӵапак соослы ук Гриша визьпог приложениос кылдытэ. Кулэ-а соос, яке Гришалэн ужамез токма кыле? Ну, мон кутӥсько, соос мыным ужъёсын юртто, дышетсконын, кыӵе ке но янгышъёсты, ну, кыӵе ке но янгыше вань ке, учкисько татысь. Алфавитэз татын туж умой можно учкыны. Тужгес но кельше удмурт шудон, «Ӟенелик» нимаське. Эшъёсын со татын, ну, шудыны яра, со как бы ӟуч бутылочка шудон пӧрма, мар-а шуод. Планшетъёслы но телефонъёслы удмурт кылын приложениослэн туала вакытэ кулэлыксы будэ. Туннэ котькудӥзлэн телефонэз, планшетэз вань. Отысь приложениос пӧлын табере тӥляд удмуртэз но одно ик мед луоз.